nsen na lu sai i. Yawng hte kabu gara ai Christmas hkying ten rai u ga, a lu ai shana maga rai u ga, ngu na shawng nnan, ngai Jinghpaw lamang kaw shang lawm taw nga ai ramma ni hte, nbung ntsa kaw na madat hkam la taw nga ai ramma ni yawng hpe shawng nnan shakram yu hku re, dai ni ma, anhte ramma ni hte hkrum tsup nna, myit mungkan, Karai Kasang a mungga hkam la na hkying ten, hkaw tsun na hkaw hkang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai re. Nang dai na na lamang hta shawng nnan, hkyen lajang da lam hpe shawng yu ga. Anhte yawng hte mu lu sai i. Ndai gaw, dai na, ngai tsun mayu ai ga baw rai nga ai, flexible ngu ai i, ga baw hte, anhte ramma ni hte rau, myit mungga, Karai Kasang a mungga hpe n-gun la mayu re. Ndai flexible ngu hpe, anhte Jinghpaw ga hku gale na nga jang, gara hku lachyum, i, gara hku lachyum de anhte ndai hpe, i, ndai a lachyum hpe tsun na, i, shawng nnan anhte yu ga, ndai hpe yu ga, ndai sumla hpe yu yang, gara hku mu lu ai ndai sumla hpe yu yang, i, mai magaw ai i shi ga, ning hku mai magaw ai. Anhte naw kaji shalai, ndai baw kasup ga i ramma ni, chye i ndai kasup ga ni tam tun yu. Ndai kasup ga ni, ngai ma grai ra wa i moi. Flexible byin ai ngu hpa hpe tsun ai, flexible byin ai, Jinghpaw ga de gara hku ga gale na ngu hpe, myit yu yang, ya ndai hpe yu yang chye na i, mai magaw ai shi gaw, Myen hku nga yang gaw tet tawng tet da byin i, tet tawng tet da byin ai. Myen hku nga yang, ya ndai hpe yu ga, ya ndai sumla kaning rai mu da, tablet rai i, tablet rai tim mai magaw ai, mai magaw kau ai. Anhte, ya Samsung kaw na shapraw ai phone hpa rai ta? Flip i, Samsung Flip Z ne i, Flip nga, ngai mu gaw mu ga i, mu gaw mu ga tim n lang ga, n lang ga majaw, rai tim sumla hpe yu jang grai hkrak ai i, grai lata gaw kap rai nna, mai magaw ai, pat rai timung i, anhte ya ndai phone nga ai, ndai phone gaw n mai magaw ai i, magaw jang hpa byin na, daw manan rai i, flexible n byin ai i. Tim ndai phone gaw mai magaw ai na tablet zawn rai i. Kai, sumla yu ai i. Sumla langai hpang langai madun naw hpa lachyum rai kun ngu i. Dai majaw flexible ngu ai hpe sang lang dan yu re. Anhte ndai tunghkum hpe yu yang kaning rai byin ta? Tet tawng tet da i, Myen hku tsun yang, tet tawng comfort byin ai, flexible byin ai. Ndai gaw dung yang gara hku byin a ta? Tsu ai ni mung bran na re i. Rai timung, ndai gaw yu ga, ndai tunghkum yang hpa tunghkum rai ta? Ndai tunghkum yang nlung tunghkum re i. Nlung tunghkum re. Kai, ndai sofa tunghkum hpe yu ai shaloi i. Ndai sofa tunghkum hpe yu ai shaloi, shinggan kaw na wa na, kalang la gumhtawn na de gaw, gumhtawn shang ma wa timung, machyi na i, machyi i, rai tim dai nlung tunghkum gaw le, kagat sau na kalang la gumhtawn na dung yu ni nga i, anhte shinggan kaw na wa jang i, sofa, yup ra ntsa gaw i, kalang na ba na li, gumhtawn na ndai, jawbaw i, jawbaw i, nhte hpe kabai kaw na kalang la gumhtawn na mai galaw i, rai timung, ndai chyambyin gaw i floor. Dai gaw dai hku galaw na i, n mai i. Dai majaw, flexible byin ai ngu hpa bai tsun ai ta? Tet tawng tet da nga, tet tawng tet da. Ndai sofa gaw, anhte gumhtawn na shi hpe wa ahtu tim, shi hpe wa dip tim, shi gaw hkap la ya n rai i, shi gaw hkap la ya. Hkap la ya majaw, anhte n machyi ai n rai i. Rai tim, ndai nlung tawng, nlung tunghkum hpe gumhtawn na wa dung yu hpa byin na ta? Kaning rai ma na kun i? N mai, kalang ta n mai rawt ma na re. Shi gaw n hkap la ya, shi gaw bai nhtang i, bai nhtang na, anhte bai i, ahtu ai majaw, sofa gaw dung dat de shi gaw, i, anhte hpe hkap la ya, shi hpe dip tim hkap la ya majaw, anhte grai hkyam sa i, flexible byin, tet tawng tet da byin. Sofa de bung ai, sofa de bung ai, myit nga i, nlung tawng de bung ai myit nga, sofa de bung ai myit, flexible byin ai masha de pawng yang grai pyaw n re i. Anhte ramma ni manang law law lu ga na re. Nkau mi gaw galoi mung anhte hpe chye na ya ni nga n re i, galoi mung chye na ya, hkap la ya ai. Rai timung, nkau manang ni gara hku byin na ta? Nkau manang ni shaga hkat jang, dang rang hkat jang, shi jaw jang she, shi hpe hkap la jang she, i, myit dik ai ni nga n re i? Shi jaw, shi hpe jaw ai ngu hkap la yang she mai, n rai yang mai, n rai yang ga law hkat wa i. Ding re ramma, ding re manang, manaw manang ni nga i. Ding re manaw manang ni gaw manang law law n nga ai n re i, manang law law n nga ai. Shi gaw n chye hkap la ai. Dai ni anhte ramma ni chye hkap la ai myit hpe anhte shaman la ra i. Ya ngai gaw, ndai Taunggyi gaw magam gun ai de. Magam gun ni gaw hpa galaw rai nga ta? Magam gun nga jang, hkaw tsun ai na, n re i, lam madun ai na. Dai galaw rai na re, ngai gaw shadu wa ai. Rai timung, tatut magam nga gun ai shaloi, ngai gaw, ndai kaw nga hpung masha ni hpe hkaw tsun na, lam madun na hta, shanhte hpe hkap la na matu sharin la taw n re i, hkap la ai hpe sharin la taw re. Ngai mahtang she shanhte hpe sharin ya na, achyin ya na ngu hta, anhte na nawku hpung masha ni, gawng kya ni nga ai, myit n su ni nga ai, myit su ni nga ai. Kaning rai wa hpe timung, hkap la na matu i, ndai hkap la na hpe sharin achyin taw ai ngu chye na wa ai. Dai majaw anhte ramma ni ma, ndai hkap la ai hpe sharin la ga i, hkap la, chye hkap la ai myit hpe sharin la ga. Chye hkap la ai wa gaw, kadai mung manaw manang grai law i, grai, gara hku na, masha ni hpe myit n machyi shangun ai n re i, masha ni hpe n machyi shangun ai. Sofa punghkum zawn e, kumhtawn na shi hpe wa dung timung, angwi sha dung timung, kumhtawn na wa dung timung, machyi ai i dung ai wa gaw. Dung ai wa n machyi ai i, rai timung, nlung tawng zawn e, masha gaw kaning rai ta? Shi hpe ja ja wa ahtu magang, machyi magang n re i, flexible n byin ai, flexible n byin ai. Dai majaw anhte ramma ni ma, ndai hkap la ai, hkap la ai myit hpe shaman la ga, sharin la ga i. Matut na hpe yu ga i, dai ni sumla ni yu na tsun dan mayu ai. Kai, ndai motor hpe jawn yang, kaning rai gara hku hkam sha na ta i? Ndai motor Land Cruiser re i, ndai motor nga ai, ngu jang ndai Jeep motor nga ai. Gara jawn na, ta, ndai Land Cruiser jawn mi ni ta shawt yu ga. Ndai Jeep motor jawn mi ni ta shawt ga. Nkau mi lahkawng yan jawn mayu i, lahkawng yan jawn mayu ni nga. Gara jawn yang grau na flexible byin na, gara jawn yang grau na comfort byin na i. Tsun mayu, gara jawn yang grau na hkyem sa na, grau na pyaw na ta? Ndai Land Cruiser jawn yang grau na pyaw na re i. Hpa majaw ta shi gaw, flexible byin ai, arai grai law shakap da i. Tet tawng tet ta byin hkra, shi na, ndai, shi na technique hpe, shi na ni panya hpe galaw da majaw, jawn yang grai pyaw ai i. Rai tim, ndai motor hpe na na jawn yang gara hku byin na ta? Grai su wa na re i. Grai su wa na re. Flexible byin ai, n byin ai ngu hpe, ndaram sumla hte ndaram sang lang jang chye na sai i. Flexible byin ai masha nga ai, flexible n byin ai masha nga i. Grai ja ai galoi mung i. Shi gaw nau n mai magaw i. Rai tim, ndai flexible byin ai rai gaw, grai mai magaw i, grai mai magaw i. Dai majaw shi gaw, yawng hpe lu hkap la i. Kai. Ndai gaw, myit gaw arung arai ni lam tsun wa ai. Ya anhte hkumhkrang hpe yu ga. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da shaloi, gara hku hpan da re? Hkum ding i, baw kaw na htawt lagaw du hkra, gara hku hpan da ta? Mai magaw hkra galaw da n re i? Re i? Mai magaw a hkum kaw na baw du, law lagaw du hkra, mai magaw hkra. Dai anhte du ni hku mai gyin ai i? Ni hku mung mai gyin ai. Gara hku mung mai gyin ai, lahta de mung mai yawng ai i? Nang lahpa, lata i, yawng hte i, lata de ging, yawng lagaw taw lu du hkra, yawng Karai Kasang gaw mai magaw hkra, mai gyin hkra galaw da n re i? Hkumhkrang gaw Karai Kasang gaw dai hku galaw da. Lachyum gaw hpa ta? Karai Kasang gaw anhte hpe i, hkawm sa hkawm wa lu na matu i, flexible byin hkra galaw da ai. Rai jang, yu ga i, hpa na mai magaw a ta nga jang, ndai, anhte kata gaw n ra nga n re i? N ra gaw ja ra na re n re i? N ja jang anhte galau ma wa na re. Rai tim, yawng hte shaja la jang anhte gara hku lam hkawm na n re i? Yawng hte hpe shaja la jang anhte gara hku magaw na. Dai n ra gaw she, hpa nga na, lami laman ngu tsun i, Jinghpaw gaw i, asit Myen hku asit nna, lami laman bang da shaloi, grai ja ai n rai hpa byin a ta? Grai ja ai n rai tim mai magaw ai n rai, mai magaw ai. Karai Kasang gaw hkumhkrang e hpan da shaloi, dai hku hpan da re. Anhte hkumhkrang hpe dai hku hpan da re. Kai, anhte ramma ni, i, anhte ramma ni sak hkrung lam hta, asak kaba ai ni hte asak kaji ni n bung ai i, anhte ramma ni ga asak prat ra mai ten re. Hkawm sa hkawm ma ma grai loi, grai atsang awang ai i, rai tim asak kaba wa ni gaw hkawm sa hkawm ma grai yak wa. Shanhte gaw nau n mai magaw wa i, shamu shamat nau n mai. Dai majaw anhte ramma ahkying ten hta, hkumhkrang sha shamu shamat loi ai n re, anhte ma myit masin, anhte na myit mungkan ma i, anhte na myit mungkan ma magaw na matu i, myit mungkan hpe shaman shakyeng na matu grai loi ai ahkying ten re majaw, anhte dai hpe shaman la ga i, flexible mind i, dai ni tsun yu ai kai. Dai ni flexible ngu ai ga baw de tsun taw majaw, ya ndai flexible mind ngu tsun i, myit gaw flexible mind n re hpa re, flexible byin ai rai lama ma i, arung rai lama ma hpe tsun ai. Rai yang, flexible mind byin yang gara hku byin na ta i, yawng hte mai kanawn mazum ai. Kai, myit a hpa ta, Jinghpaw hku tsun nga yang, myit a lami laman re i, myit a lami laman. Anhte hkumhkrang kaw sha lami laman nga ai n re i, amyit kaw ma lami laman nga ai n re i, ndai lami laman hpe n chye jai lang ai ni gaw grai manghkang nga ai. Lami laman gaw grai ahkyak ai re. Myit na grai hkrak ai motor rai timung, magaw ra ai sara kaw du jang, hpa byin na ta? Steering hpe ni hku magaw jang, magaw ra na n re i? Yang n mai magaw jang, gara hku byin na ta? N mai magaw na ja taw jang, htaw hkraw de rai ma na n re i? Ndai mai magaw ai ngu grai ahkyak ai. Lami laman grai ahkyak ai. Ya, nkau mi gaw gara hku byin na ramma ni i? Grai i, nta na masha kaba ni ga n madat ai. Shi na myit shadang ai hku sha sak hkrung i, myit n chye magaw ai, myit hpe, myit na lami laman hpe n chye magaw wa majaw, dai hku sha sa ai majaw i, hten bya hkrum ai, jam jau ai. Anhte Chyum laika gaw yu shaloi kadai nga ta? Dam mat ai kasha nga i, Luka laika daw wa 15 gaw. Dam mat ai kasha gaw gara hku byin na ta? Bai magaw wa n re i, bai nhtang wa re. Shi gaw nta kaw na pru na hku sha, kawa de san ai sara kaw dum wa shaloi hpa byin na ta? Hten bya hkrum ai re. Rai timung, shi na myit gara de bai magaw wa ta? Kawa na myit de bai nhtang wa i. Dai ni hpa na, nkau mi gaw hpa na myit ru na i, myit hten myit daw na hpa na madu hkum madu sat si ai, na ga i, madu hkum madu sat si ai ramma ni hpe na ga i. Moi gaw masha kaba ni i, dai hku, anhte hpaga ga ai ni, hpaga sum na i, dai hku sha na ga ai, sat si hpe. Nim ya hpang de ramma ni ma grai sat si wa ai. Hpa na dai hku byin a ta? Madu na myit hpe n chye magaw ai, madu na myit hpe, madu na myit a lami laman hpe n chye magaw wa ai. Dai majaw, dai ni Chyum laika gaw ndai myit hpe magaw ai de seng na ka da ai lam nga ai. Luka laika daw wa 15 gaw nga ai. Ndai dam mat ai kasha gaw bai nhtang wa ai, dai shaloi grai kabu ai, grai pyaw ai sak hkrung lam bai lu la ai. Dai ni myit kaw nga ai lami laman grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw anhte hkumhkrang kaw lami laman law law bang da na i, anhte flexible byin hkra i, flexible byin hkra sak hkrung shangun ai zawn, lama na du n mai byin yang gara hku di na ta i, du n mai byin yang gara hku di na i, lagaw n mai, lagaw n mai, n mai shamu jang gara hku di na i, lami laman grai ahkyak ai. Dai majaw, myit masin a lami laman ma nga i, n nga i, nga i, myit masin kaw ma lami laman nga, dai lami laman hpe ma anhte gara hku di ra na ta? I, daw yu ra na, shamu yu ra na, myit shadang ra na n re ai. Rai jang, Chyum laika kaw nga ai lam chyi mi yu ga i. Luka laika daw wa 2 kaji 4 kaw na 7 hti yu ga i. Luka laika daw wa 2 kaji 4 kaw na 7 hpa lawm a ta nga jang, Yawsep mung Dawi a kashu kasha hte aru arat rai nga ai majaw, Galile mung na Nazaret mare kaw na Yuda mung na Betlehem ngu ai Dawi a mare de, shi mahtan da ai num Mari hte rau mying shalawm na matu lung wa ai. Mari chyawm gaw na-um nasin hkrum nga ai rai, na-um nasin hkum rai nga ai. Dai yang e naw nga yang, shangai nhtoi gu nna, shi gaw shadang sha alat shangai wa sai, nbat hte kayawp nhtawm, ushat wakang hta kaleng tawn da wu ai. Kaning rai nme law, manam jarawp hta shanhte a matu nga shara n nga malu ai. Ramma ni, anhte ndai sumla yu shaloi, madu Yesu hpe grau kaleng da da? Ushat wakang grau kaleng da i? Christmas hkying ten hta, anhte ramma ni grai manu shadan ai Christmas mawn sumli lam hpa nga ai, nkau mi gaw Santa Claus shata jan zawn rai i, Christmas tree zawn rai ni hpe mawn sumli dan rai i. Rai timung, Madu Yesu gaw gara gaw grau, gara hte grau ni htep a dang jang, ushat wakang rai i. Ushat wakang hpe grai tsawm ai hku na mawn sumli da i, ramma ni nta gaw Christmas ten hta, Christmas tree gaw wan ni shakap na grai tsawm hkra galaw da tim, ndai ushat wakang gaw dai hku galaw da i, n galaw da i. Madu Yesu gaw gara gaw grau na ni htep a ta i, ushat wakang zawn re myit re i, ushat wakang ngu, grau gaw nga da, nga ulawng gaw nga re i, nga ulawng gaw nga. Dai majaw dai ni, kadai gaw myit lu daw ai ta i, kadai gaw myit hpe lu daw ai ta, myit hpe lu i, myit na hpa ta? Asit i, myit anhte tsun wa ai. Kadai gaw lu daw ta yang, Madu na hkrang hpe Madu chye wa, Madu na hkrang hpe Madu mu la wa sha, n rai i? Ngai sha jaw ai, ngai sha teng ai ngu wa gaw, kadai hte mung n mai pawng ai i? Rai tim, masha ni hpe chye hkap la ai wa, ndai wa gaw myit mai grit nyem ai. Dai ni mungga hpe, mungga de bai nhtang wa ai wa gaw, i, mungga de bai nhtang wa ai wa gaw, myit mai grit nyem ai, i, myit chye grit nyem ai. Myit grit nyem ai wa kadai re ta? Madu Yesu n re i? Dai Madu Yesu de bai nhtang wa jang, anhte mung myit grit nyem na lu sak hkrung na re i? Chyum laika chyim bai hti ga i? Kai, anhte hkrang hpa re ta? Anhte gaw gara de du hkra bai nhtang maw ra na ta? Anhte ramma ni, gara de du hkra bai nhtang maw, taw ningpawt de du hkra bai nhtang maw ra na n re i? Anhte a myit gaw taw ningpawt de du hkra bai kayin maw ra na re? Myit shadang taw na n re, shadang n re sha, mungga de taw ningpawt de wa shaloi anhte gaw Adam kaw na yu hkrat wa ai, i, Karai Kasang kaw na pru maw wa ni re? Mungga gaw kaning nga ta? Dai shaloi, Roma laika, Yawhan laika daw ba 8 kaji 44 hta kaning nga ta? Nanhte gaw, nanhte a kawa ngu ai gumlau nat hta na prat wa ni rai nga myit dai, rai nna, nanhte a kawa kanyut ai hku mung hkan mayu myit dai, shi gaw shawng npawt kaw nna masha sat ai wa rai nga ai, rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai, shi masu magaw ga tsun nga yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai, shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai a kawa mung rai nga ai. Ningpawt de bai yu shaloi anhte gaw gade kasha re taw a ta? Ningpawt de bai nhtang wa yu shaloi anhte gaw gumlau nat a kasha ni rai nga ai. Karai Kasang a man hta anhte gaw gumlau ni re ai. Chyum laika bai hti u ga, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6 kaji 5. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam, ga ningsa e kaba ai la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw nmaw, tut tut n shawp ai nga ai hpe Yehowa mu ai. Ndai hkrang hpe anhte bai wa mu la shaloi, myit n grit nyem ai sha n mai nga masai, myit n grit nyem ai sha n mai nga masai. Anhte gaw myit grit nyem lam du gara hku galaw na ta? Mungga de bai nhtang wa jang she mai ai i? Mungga de bai nhtang wa shaloi, myit n grit nyem jang mai ai i? Kai. Hti u ga, Esaia laika daw ba 59 kaji 1 kaw na 3. Ya yu u, Yehowa gaw n hkye la lu hkra lata katun ai n rai, n na lu hkra na lahpang ai n rai, nanhte a shut hpyit ai gaw nanhte a Karai Kasang hte nanhte hpe jahka kau myit dai, shi n na lu hkra nanhte a yubak gaw shi a myi man hpe magap kau nga ai. Dai majaw, anhte na Ningpawt dai bai nhtang wa shaloi, anhte gaw Satan a kashu kasha re majaw yubak kap ai ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la mayu timung, anhte hpe karum ya mayu timung, anhte a nsen madat ya mayu timung, anhte gaw Satan a kashu kasha re masai majaw, yubak kap ai majaw, anhte hte Karai Kasang gaw n mai pawng mat sai. Anhte yubak gaw Karai Kasang hte anhte hpe ginhka kau sai, ngu tsun ai. Chyum laika bai hti u ga i. Shakawn Kungdawn laika daw ba 118 kaji 6 kaning nga ta? Ndai gaw Yehowa chyinghka rai nga ai, dinghpring ai ni shang lu na ma ai, ngu tsun ai. Yubak nga ai majaw Karai Kasang gaw, yubak nga ai wa kyu hpyi nsen mung n mai madat ya sai, shi hpe mung n mai karum ya sai. Hpang jahtum e shi hpe mung n mai hkap la sai. Sumsing mungdan gaw dinghpring ai ni sha shang lu na nga re majaw, yubak nga ai wa gaw dinghpring ai wa n re i, n san n seng ai wa, n chyoi pra wa re majaw, sumsing mungdan n mai shang sai. Dai ni anhte na ningpawt dai bai nhtang yu wa shaloi, anhte gaw myit grit nyam na lam sha nga ai, sumsing mungdan shang lu na matu ma, myit grit nyam na matu sha nga ai. Karai Kasang gaw myit grit nyam na matu galaw da re. Hkumhkrang hpe i lami laman law law bang da na sak hkrung shangun ai zawn, myit hta ma lami laman jai lang na matu sak hkrung shangun ai re. Ndai myit hta na lami laman gaw gara de gyin wa na matu re ta i? Mungga de hpe gyin wa na matu re i? Ya mungga de gyin wa shaloi, anhte na hkrang hpe atsawm mu lu ai. Anhte gaw sumsing mungdan shang lu na matu ma, dinghpring gara sak hkrung lu ni n re. Dai majaw mungga hta kaning nga bai matut ka da da hti wa i. Ndai dai ni ya gaw Christmas hkying ten re majaw, Madu Yesu shangai wa lam hta ma, anhte sharin la ra na lam nga ai. Mahte laika daw ba 2, kaji 3 kaw na 4 hti wa i. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahpra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni nlang hte hpe jahpawng da nhtawm, Hkristu hpe kanang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte jasan mu ai. Herod hkawhkam nga ai. Herod hkawhkam gaw Madu Yesu a lam na lu shaloi, grai myit kahpra i. Kabu ra na n re i, grai myit kahpra ai majaw, Madu Yesu hpe i sat na matu tam gyam ai. Rai timung, Madu Yesu hpe sat na matu ahkaw ahkang n lu ai i. Yesu hpe sat na matu tam ai majaw, Yesu hpe mu na matu Karai Kasang ahkang n jaw ai. Herod hkawhkam a sak hkrung lam hpe yu na nga jang, myit kahpra na sha i, si du hkra, dai hku sak hkrung ma wa hpe mu lu ai. Rai jang, Herod hkawhkam n re, kadai naw nga a ta? Marku hpaji rawng ni nga i, yu ga. Mahte laika daw ba 2, kaji 10 kaw na 11 hti yu i. Dai shagan hpe mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Dai nta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja lauban hte mura ngu ai kumhpa sak jaw sak mu ai i. Kai, ndai lam anhte ramma ni yawng hte chye i. Marku hpaji rawng ai ni gaw, Madu Yesu hpang de sa timung, shanhte shawng nnan gaw, shagan shanhte hpe lam madun ya, dai shagan hpang hkan nang maw na, sa jang Madu Yesu gaw du lu na re. Rai timung, sa let, Madu Yesu gaw hkawhkam re nga jang, hkawhkam wang gaw shangai na re, nga na, Yerusalem hkawhkam wang de sa wa she, dai gaw Yesu nga i, n nga i, Yesu hpe sat mayu ai ni nga taw shara re, Herod hkawhkam. Rai yang, shanhte gaw Madu Yesu hpe mu lu na matu gara hku di na ta? Shanhte a myit maw mawn lam, shanhte shadu ai hpe kabai kau na gara de bai nhtang wa ra na ta? Shagan lam madun e bai nhtang wa ra na re. Dai ni Chyum laika gaw madun da lam yawng hte gaw bai nhtang wa ai, bai kayin wa ai, dai hpe madun da re. Herod, ndai Marku hpaji rawng ai ni gaw, shagan lam madun ai hpang de bai kayin wa ai zawn, anhte ramma ni ma, ndai hku kayin wa ai myit hpe sharin la na nga jang i, anhte ma Madu Yesu hte hkrum lu na re i. Ya, ndai Marku hpaji rawng ai ni gaw, mi shanhte hkawhkam wang de sa maw sai i, shanhte lam shut maw sai. Anhte a machye machyang hpe anhte kam ai, anhte na bawnu hpe anhte kam ai gaw, lam dam ai rai nga hka i. Bai kayin wa shaloi, shagan lam madun hpe bai lu hkap la ai. Dai shaloi, Madu Yesu hpe mu shaloi, gara hku byin na, grai kabu ai ngu tsun ai, grai kabu ai. Herod hkawhkam gaw Madu Yesu a nam na she kabu ai i, myit kahpra ai, myit kahpra ai, rai tim, kadai da? Shagan lam madun e hpang de bai kayin wa ai, Marku hpaji rawng ai ni gaw grai kabu ai myit lu la ai. Dai ni ndai gaw Chyum laika gaw makoi magap da lam gaw hpa da i? Chye kayin wa ai myit gaw i kabu hpa lu la na re i, chye kayin wa ai myit. Ngwi pyaw ai, kabu hpa ai sak hkrung lam lu la na re. Rai tim, myit shaja, myit shadang ai ni gaw hpa byin na da? Kabu hpa sum mat na re i. Herod hkawhkam zawn re, kabu na sak hkrung na re, myit tsang let i, myit kahpra let sak hkrung lu na re. Rai jang, dai ni ahkyek hku na tsun yu ai. Anhte ramma ni, Marku hpaji rawng ai ni, kayin wa nna Madu Yesu kaw du wa sai. Madu Yesu kaw du wa she shanhte kumhpa la sa ai. Kumhpa myu masum re hpa rai ta? Muran ma, lawban ma, ja ma re i. Dai ni ndai hte seng na tsun yu ai. Dai, ndai muran, mu ga i, muran hpe mu ga i, ni ramma ni. Ndai muran, muran gaw hpa rai ta? Muran na, ndai muran na namchyim gaw hka ai, hka ai, ngut jang shi gaw nma hpe shamai ya ai, ningma hpe shamai ya ai. Shi na dat gaw ningma hpe shamai ya ai re i, hka ai. Madu Yesu gaw ndai muran hpe kumhpa hku na hkap la ai re i, kumhpa, Madu Yesu gaw muran hpe hpa galaw na rai i? Ma chyangai Madu Yesu gaw ndai muran hpe gara hku jai lang na ta? Chyum laika gaw ndai, anhte hpe Karai Kasang jaw mayu ai kumhpa re ai i? Madu Yesu shangai wa ai shara gaw kumhpa du wa ai i? Madu Yesu gaw anhte myit masin kata gaw shangai wa shaloi, nga ulawng zawn re myit masin i, grit nyam ai myit masin i. Dai gaw Madu Yesu shangai wa shaloi, ndai muran du wa ai, kumhpa, ndai muran gaw hka ai namchyim nga ai, ningma hpe shamai ya ai. Chyum laika gaw hti yu ga taw i? Esaia laika daw ba 53 kaji 4, 5 gaw ndai hte seng na ka da. Kaja wa shi gaw anhte a na hkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hte ari hpri adup htwi ai hte nling gri hkrum sha ai wa rai nga ai, nga nna anhte mahtang myit nawn ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e, kalang hkala nba hkrum nna anhte shut hpyit ai a majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga u ga, ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai, shi a nma majaw anhte mai sai lu ga ai. Ndai hku tsun ai. Ndai muran a lachyum rai nga ai, muran. Yesu a ari ahpri hkrum ai, hka ai namchyim i, muran gaw hka ai namchyim nga ai. Anhte sak hkrung lam hta anhte hkrum hkra na hka ai namchyim, Madu Yesu gaw la kau ya sai, ndai lachyum rai i. Anhte ramma ni, ra ya ramma naw re ai, rai timung, matut na sak hkrung ai shaloi, hka ai lam grai law nga na n re i, hka ai ngu ndai n-gup kaw hka ai namchyim e tsun ai n re i, myit masin kaw hkrum hkra na hka ai namchyim. Rai timung, ndai namchyim hpe Madu Yesu la kau ya sai n re i, Madu Yesu hkam la kau ya sai, mu ndai gaw muran a lachyum re ai. Bai yu a i. Ndai gaw, daw kaji 4, 5 gaw re, daw kaji 6 gaw kaning bai nga ta? Daw kaji 6 gaw, anhte yawng mayawng sagu zawn lam dam mat saga ai, langai hte langai tinang a lam hkan mat ga, Yehowa chyawm gaw anhte mahkra yubak mara shi ntsa e mara da nu ai. Daw kaji 4 hte 5 hta, hka ai namchyim hpe la kau ya sai. Daw kaji 6 hta, yubak i, hka ai namchyim de i, ana ahkya gaw anhte hkumhkrang kaw byin ai namchyim rai i. Dai hpe mung Madu Yesu la kau ya sai. Ngu jang, myit hta byin ai namchyim gaw hpa da? Mara rai i, mara majaw anhte grai hka ai i, grai machyi ai i, dagam dala hkrum ai ngarai sa ra na re, mara nga jang. Myit anhte Chyum laika hti wa sai, dinghpring ai ni shang lu na, ngu tsun ai sumsing mungdan gaw i. Dinghpring ai ni sha shang lu na, anhte mara nga jang gaw, dinghpring ai sumsing mungdan shang lu na n re i? Grai hka ai myit hku nga, hka di hchin i, an hkye twa chyek de ayat nga i, myit hku tsun, hka di hchin. Dai gaw anhte gaw hkrum sha na re. Dai majaw, daw kaji 4, 5 gaw, hkumhkrang gaw hkrum sha taw ai hka ai hpe la kau ya zawn, daw kaji 6 gaw, anhte wenyi hkrum sha na hka ai namchyim i, ngarai sa na ndai hpe, Yesu gaw, dai gawng malai, yubak mara yawng hte la kau sai i. Yehowa chyawm gaw anhte yubak mara mahkra shi ntsa mara da nu ai, ngu tsun ai. Ndai Chyum laika hti yu shaloi, anhte yubak mara yawng hte hpe Karai Kasang gaw Yesu ntsa mara kau sai i. Yesu hkam la kau ya sai. Anhte a hka ai yawng hte Yesu hkam la kau ya sai. Ndai gaw muran a lachyum re ai. Chyum laika ngai hpe hti yu ga. Yawhan laika daw ba 1 kaji 29. Hpang shani e, Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa hpe hkap mu wu yang, mungkan ga yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu mu. Mayat gaw Esaia laika gaw tsun da re i. Esaia laika ngu gaw hpa laika re da nga jang, myihtoi laika re, ga shaka laika re. Ya ndai ga shaka nnan du wa shaloi, kaja wa, anhte yubak yawng hte gun la kau ya sai i. Karai Kasang gaw anhte yubak mahkra Yesu ntsa mara kau da sai ngu tsun ai hpe, ga shaka nnan du wa shaloi, Yawhan laika daw ba 1 kaji 29 hta, Madu Yesu gaw gun la kau ya sai, jahpring shatup ya sai, mungkan ga yubak gun la kau sai ngu tsun ai rai i. Rai yang, anhte sakrum lam hta mara naw nga na i, n nga sai i. Mara naw nga ai ngu hkam sha gaw hpa na dang yang, mungkan ga yubak hpe gun la kau ya Yesu hpe yu yu ai n rai sha, madu hkum madu yu taw majaw i. Dai ni, madu hkum madu yu taw ai kaw na i, ya Madu Yesu hpe yu ra na re i. Madu hkum madu yu taw ai kaw na Madu Yesu hpe yu ra na re i. Anhte myi gaw mungga de bai kayin maw ra na re, anhte myit mung mungga de bai kayin maw ra na re. Rai yang hpa mu lu na da? Anhte yubak hpe gun la kau ya Yesu hpe mu lu na re. Rai yang anhte gaw yubak n nga sai. Yawhan laika daw ba 1, 19 kaji 3, 30. Yesu gaw dai ntsin hkri hkap lu ngut jang, ngut ma sali ai, nga nhtawm baw nga di nna nsa hti kau wu ai. Yubak mara gawng, yubak a shabrai gaw hpa da, si mat ai lam re i. Rai yang Madu Yesu gaw yubak a shabrai si ai lam hpe jaw ngut nna, wudang ntsa jen hkam ai shaloi hpang jahtum kaning nga da, ngut ma sali ai. Anhte yubak yawng hte hpe kashin kau ngut sai, yubak n nga sai ngu tsun ai re, ngut mat sai da. Ngut mat sai ngu tsun ai. Roma laika daw ba 4 kaji 25 kaning nga da. Dai Madu Yesu gaw anhte shut hpyit ai, sorry. Kaning nga da, dai Madu Yesu gaw anhte shut hpyit ai a matu ap kau hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu, hkrung sharawt la hkrum nu ai. Mayat gaw anhte yubak a matu, anhte yubak la kau sai, si hkam sai, ngut sai ngu tsun ai. Lup kau hkrum sai, ya bai hkrung rawt wa shaloi hpa byin sai da? Anhte gaw dinghpring kaw du lu sai ngu tsun ai. Dinghpring sai ni rai sai. Rai jang, kumhpa nambat lahkawng tsun yu ai, ndai hpa da, Lawban i, mayat gaw Muran. Lawban gaw hpa ta nga jang, grai hawm ai i, grai hawm ai. Re i, grai hawm ai. Ndai hpe gara kaw lang a ta? Jaw Jau laika daw kaba 16 kaw mu lu i, 16 kaji 12, 13 kaw. Hti yu ga, bai shi gaw Yehowa man e nga ai tawn hkungri na grung ai wan na n-ga wan ban hta jahpring la nhtawm, mani ai Lawban latup lang let, nba shingkang kata de la shang wa na rai wu ai. Shaloi shi si n hkrum na matu, dai Lawban a sangau sakse sumpu a ntsa na chyeju magap hpe mawng bun hkra, Yehowa man e Lawban dai hpe wan ban hta bang nat na rai wu ai. Anhte ramma ni ndai lam chye na kun i? Lawban, ndai Lawban myit, Madu Yesu hpe sak jaw ai Lawban kumhpa ndai gaw hpa ta? Lawban ndai hpe ya hkinjawng agyi wa i, hkinjawng agyi wa lang na, nat shamawng na i, ndai Myen hku gaw te daw i, Karai Kasang a ndai sumpan sum, ga shaka sum, ndai kata kaw shang maw na, Karai Kasang ni hkrum na matu dai gawk hpe i, Lawban hte wan nat shamawng na grai hawm ai i, shi na sangau hte yawng hte hpe magap kau ai shaloi, i, daw kaji 13 mung kaning nga ta, si ai n hkrum na matu i, Karai Kasang gaw Israela masha ni hkrum na matu, Israela masha ni hkrum na matu, tinang bum za yaw shaloi, shi hkum bai hpa hte magap da da, sumwi hte magap da n ri? Sumwi n magap jang, Israela masha ni yawng hte si hkrum na tsang na, sumwi magap da shaloi, Israela masha ni gaw n si hkrum ai, Mawshe mung n si hkrum ai. Dai majaw, sumwi hte magap da ai zawn, ya hkinjawng agyi wa gaw, Lawban hpe nat na ndai sangau hpe gawk kaw jahpring da shaloi, dai kata shang wa shaloi, san seng chyoi pra ai gawk kata shang wa shaloi, n si hkrum sai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta Madu Yesu shangai wa shaloi, Lawban du wa sai, ni, Lawban. Lawban gaw grai hawm pyaw ai. Madu Yesu shangai wa shaloi, Karai Kasang a man hta hawm pyaw ai sak hkrung lam rai wa sai. Si ai lam n nga sai. Si ai ari hpri hkrum ai lam n nga sai. Nambat langai mayat hpa ta, Muran, hka ai namchyim n nga sai. Hka ai namchyim n nga sai. Yubak kaw na lawt sai. Ya hpa ta, si ai lam n nga sai. Kadai gaw anhte na bungli, anhte na matu bungli galaw ai ta? Hkinjawng agyi wa, hkinjawng agyi wa bungli galaw ai re. Ndai san seng chyoi pra ai gaw kata de, hkinjawng agyi langai mi sha mai shang ai. Rai yang, ndai gaw ga shaka dingsa na lam re. Ga shaka nnan na hkinjawng agyi gaw kadai rai ta? Madu Yesu re i, Madu Yesu. Madu Yesu gaw anhte a hkinjawng agyi re. Hkinjawng agyi, ga shaka dingsa na hkinjawng agyi wa gaw Lauban lang na san seng ai gawk Htingnu de shang ai. Rai yang, ga shaka ningnan kaw na hkinjawng agyi wa gaw ga de shang na ta? Sumsing mungdan kaw shang na, Karai Kasang a man hta. Lauban nlang ai, Lauban nlang sai. Hpa lang na ta? Madu Yesu gaw Karai Kasang a man hta sakse hkam ya ai ngu tsun ai. Chyum laika hti yu ga. Roma laika daw ba 8 kaji 33 na ga dai. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shakun lu na ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Kai, Yesu hkrung rawt shaloi anhte gaw dinghpring sai ngu myit tsun ai. Dinghpring sai nga ni gaw mara n nga ai ni hpe tsun ai re. Ya, dinghpring sai ngu masat ya, dawdan ya kadai ta? Karai Kasang re ai majaw kadai gaw mara shakun lu na ta? A, nang mara naw galaw n re i? Nang ya ram ma sha naw re? Mara n nga sai nga jang gaw, mara n galaw sai i ngu tsun na re. Mara gaw naw galaw na sha re. Rai timung, Madu Yesu gaw mungkan ga yubak mara la kau sai, yawng hte Karai Kasang gaw shi ntsa mara da sai ngu tsun ai n re i? Yubak shabrai Yesu wa kau ya sai, n nga sai. Dai majaw dinghpring sai ngu tsun ai. Dai ni anhte ramma ni ndai mungga hpe hkam la jang, ndai mungga de hpe kayin wa shaloi, dinghpring ai ngu Karai Kasang gaw masat ya na, kadai mara n mai shakun ai, mara galaw tim n mai shakun ai. Hpa na ta? Hkinjawng agyi re ai Madu Yesu gaw anhte a matu bungli galaw ya taw majaw, gara hku bungli galaw ya ta? I, hti yu ga. 1 Yawhan laika daw ba 2 kaji 1 ga. Ngai shu, ngai sha ni e, nanhte yubak n galaw myit ga, ndai hte gaw ngai nanhte hpe ka dat nngai, rai timung, masha langai mi, langai ngai yubak galaw hkrup yang gaw, dai Kawa a man e htinglu htinglai ya ai wa Yesu Hkristu ngu ai dinghpring ai Madu gaw anhte lu ga ai. Ndai hku tsun ai. Anhte a matu Karai Kasang a man hta htinglu htinglai galaw ya kadai ta? Hkinjawng agyi re ai Madu Yesu anhte lu ga ai. Anhte ramma ni yubak mara bai galaw hkrup ai ten rai timung, Madu Karai Kasang a man hta htinglu htinglai galaw ya kadai nga ta? Madu Yesu hkinjawng agyi wa nga ai majaw, kadai anhte hpe mara n mai shakun sai. Ndai gaw Lauban re, Lauban. Lauban ngu gaw hkinjawng agyi wa sha lang ai n re i? Dai ni Madu Yesu shangai wa shaloi, Lauban mung du wa ai, Lauban du wa ai, Muran mung du wa ai. Kai, aja de seng nang gaw n tsun ai, aja wa anhte yawng chye i, aja wa Karai Kasang a mungdan san seng chyoi pra ai hpe tsun ai re. Madu Yesu anhte sak hkrung lam kaw shangai wa shaloi, Lauban, n re, Muran, hka ai sak hkrung lam, anhte sak hkrung lam kaw n nga sai, anhte ramma ni sak hkrung lam kaw hka ai ngu ai n nga sai. Ngu jang hpa ta? Grai manam pyaw ai Lauban i, anhte matu bungli galaw ya Yesu hpe hkap la lu sai, si ai lam anhte kaw n nga sai, Lauban re i. Aja, aja ngu hpa ta? Dai shaloi anhte gaw ja mungdan kaw shang lu na re i, san seng, Karai Kasang a san seng chyoi pra ai sak hkrung lam hpe anhte lu la sai, ndai hpe tsun mayu le. Dai majaw dai ni hpungdim hku na tsun mayu ai. Flexible i, flexible ngu ga hpa ta nga jang, mai makaw ai i, tet tawng tet da byin ai. Flexible mind ngu hpa ta? Myit hpe mai daw ai. Madu na myit maw maw na lam hku, madu shadu ai hku, madu tak ai hku sa ai n rai sha, mungga de bai mai chye kayin wa myit i, mungga de bai chye kayin wa myit. Mungga de kayin wa shaloi hpa byin lu na ta? Mungga de kayin wa shaloi myit grit nyem na lam sha nga ai. Dai grit nyem ai shara gaw, ushat wa kang nga ulawng gaw, Yesu gaw shangai wa lu ai, n rai i? Yesu shangai wa shaloi hpa byin na ta? Muran du wa ai, Lauban du wa ai, hpa du wa ta? Ja du wa ai, ja du, dai hpe tsun yu ai. Ya anhte ramma ni yawng chye na na re, grai lawan ai hku na tsun taw majaw, chye na na re. Dai ni flexible byin ai myit, kadai ram ahkyak a ta i, mungga de bai chye kayin wa myit, kadai ram ahkyak a ta ngu jang, Madu Yesu shangai wa lu na matu myit re ai. Madu Yesu shangai wa jang, grai grit nyem ai shara kaw rai timung, ja ma du wa, Lauban ma du wa, Muran ma du wa i. Dai gaw anhte na sak hkrung lam hta hkrum hkra na, hka ai namchyim yawng hte hpe Madu Yesu gaw yang seng kau ya na, Lauban si lam n nga masai. Lauban ngu ai Madu Yesu, i, hkinjawng agyi re ai, anhte a matu shani shana galoi mung bungli galaw, prat tup bungli galaw ya na, Karai Kasang a man hta i, kadai mung anhte hpe mara n mai shakun hkra, yubak nga ai wa re ai ngu ai n mai tsun hkra, dinghpring ai wa re sai, Madu Yesu yawng hte bungli shangut kau sai. Ndai hku bungli galaw ya na Madu Yesu anhte lu ai ngu tsun ai. Dai majaw dai ni anhte ramma ni ma, Dai rai ma, lamang hta shang lawm ai shaloi, ndai hkap la chye ai myit hpe i, mungga de hpe chye gyi nu wa myit hpe, anhte shaman la ga, yang, ndai kumhpa gaw anhte na matu re ngu i, ndai kumhpa gaw Madu Yesu anhte hpe jaw mayu ai, Christmas ahkying ten na anhte lu la ai kumhpa re. Ndai ram mungga garan kajan, sakse hkam mayu hkra grai chyeju kaba sai. Rai yang, kyu hpyi la ga i. Karai Kasang gaw e, dai na ma, anhte Jinghpaw ramma lamang galaw na ahkying ten jaw chyeju shakawn ai. Dai na anhte flexible mind ngu ai ga baw hte arau hkaja wa shaloi, Karai Kasang gaw anhte hkumhkrang hpe hpan da shaloi, lami laman law law hte shamu shamawt lu na matu, Karai Kasang gaw hpan da re. Anhte hkumhkrang hpe sha dai hku hpan da n re, anhte myit masin hte ma nang wa hpang de chye gyi na wa na matu, Karai Kasang wa gaw myit ra sharawng awng ai re. Dai ni anhte gaw, ndai mungga hpang de hpe gyin wa shaloi, anhte myit maw mawn lam yawng hte hpe kabai kaw na, mungga de hpe gyin wa shaloi, mungga gaw anhte hpe myit grit nyam na matu lam madun ai re, Karai Kasang wa e. Madu Yesu gaw dai grit nyam ai shara kaw shangai wa ngu, dai ni anhte mu lu sai. Nga ulawng tsun ai myit masin nga ai. Dai myit masin hta Madu Yesu shangai wa shaloi, grai grit nyam ai shara rai timung, dai Marku hpaji rawng ai ni ma du wa ai, kumhpa law law ma la sa wa ai, lawban, muran, ja, grai manu dan ai du sa wa zawn, anhte ramma ni sak hkrung lam hta ma, ndai grit nyam ai myit hpe sharin la nna, mungga de hpe nhtang wa nna, dai Madu Yesu shangai wa let, grai manu dan ai muran lawban ja, ndai shaman chyeju kumhpa, Karai Kasang wa yawng hte hpe jaw ngut sai, ndai shaman chyeju lu la na matu yawng hte Karai Kasang wa madun na lam madun ya rit, muran re ai, hka ai, anhte na sak hkrung lam hta hka ai yawng hpe Madu Yesu gaw yang seng kau ya sai. Lawban ngu ai anhte a matu bungli galaw ya ai hkinjawng agyi Yesu gaw, anhte hpe kadai mung mara n mai shagun hkra, anhte gaw dinghpring ai ni rai sai, ndai mara n mai shagun hkra Madu Yesu gaw matut na bungli galaw ya, shaman chyeju hpe anhte lu la sai, ja rai nga ai, nang wa ja mungdan de anhte yawng hte hpe Karai Kasang gaw woi la na, ja mungdan gaw anhte hpe arau kabu gara let sak hkrung lu na matu nang wa yawng bungli galaw ngut sai. Dai mungga hpe dai na hkam la lu shaloi grai chyeju dum ai Karai Kasang wa e, ramma ni yawng hte hpe, anhte myit masin hpe anhte mungga de hpe chye kayin wa hkra, matut na lam madun ya rit, ndai Jinghpaw lamang hpe, Jinghpaw ramma lamang hpe ma nang wa matut na lam woi ya rit, hpang na bat hta ma matut na ramma ni, ndai lamang hta shang lawm let, mungga law law hkam la lu na matu nang wa chyeju jaw bang ya rit, dai na na ahkying ten hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying ningsang hta gang let kyu hpyi ap nawng ga Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Hpang na